saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ũtanu wa kũkwatĩanĩa naku nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo, na ĩndĩ nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Makũmi ma ene nthĩ kwĩyumĩlya kũandamana mũsyĩnĩ wa Ilovi maileana na Finance Bill, kũu maovisaa ma volisi mailasimĩka kũmavalaany'a. Silikalĩ kũlasimĩka kũvetanga imwe sya ivengele mutea nthĩnĩ wa mũtalatala wa kĩnandũ na ũla wavikw'a mbungenĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Kamene Kasimbi, kũthokya wendi wa ũla waĩ seneta wa kaunti ya Masakũ, Johnson Muthama, wa kũkwatany'a atongoi kuma Ũkamba. Na minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ, Zachary Njeru, nĩwatambũka silanganĩ watho wake kũkũsĩĩa kũminũkĩlw'a kwakwa kwa ũkũta mũnene silanganĩ ũũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩna ũthokya ĩngĩ, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla 23915, kana ũtũandĩkĩe vaya mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twĩambĩe maũvoo maitũ na maũvoo makonetye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, namba nene ya ene nthĩ nĩmeyumĩlya kũleana na mũtalatala mweũ wa Finance Bill, na vala amwe mekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi nĩ nthĩnĩ wa maandamano ala matwaiwa mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala ene nthĩ mekũleana na kwongelwa kwa koti o ũndũ ũmwe na Finance Bill ĩla yendekethetw'e. Makundi ma kũtetea haki sya ene nthĩ namo nĩmaumanĩa syĩko sya maovisaa ma volisi kũtũmĩa vinya mwingĩ kũla kwĩ ene nthĩ ala meyumĩlya kũtwaĩĩsya maandamano kũu, maiweta kana nĩmetĩkĩlĩtw'e kũtwaĩĩsya maandamano kĩkatiba. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Joseph Kĩtheka. Finance bill, no, and we are still repeating, we are not begging for finance bill. Thank you. Government, next tunaenda kwa hizo michango, pia tupewe hiyo pesa. Nĩ kwa kũsĩĩwa mũsembanĩ mũvyũ wa maovisaa ma volisi na ene nthĩ ala meyumĩlĩtye kwa wingĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, maileana na mũtalala wa ilovia wa 2024, 2025, wenda Finance Bill 2024, 2025, ĩla yũkĩlĩtye ĩvyũvi kwa amwe ma ene nthĩ maiteta yavĩta ta ĩkwĩtha yĩmongelela ngalama nene ya maisha. Sisi kama bunge la wananchi tuko hapa in solidarity. We reject the finance bill in totality. Finance bill 2024 must be amended so that those draconian provisions that are aimed at oppressing the people of Kenya are removed from that piece of legislation. Otherwise, we will be in the street until that bill is not signed into law. Kĩsanga kĩĩ nĩkĩetie mũvũvũano mũnene mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩtina wa kwĩtha o namo atwai ma mota meũlasimĩka kũvingũa syĩndũ ila makuĩte, kwonany'a kana mayĩ ĩmwe na atĩanĩi asu. Ene nthĩ aa na ala me na ĩvango ya kũatĩanĩa mbaka nza wa mbunge nene kũnengana kĩo kyoo kũla kwĩ ambunge, operation ĩla memĩnengete ĩsyĩtwa Occupy Parliament. Ũndũ ũsu nũvonyie ngũka ĩtina wa kĩkosi kĩnene kya volisi kĩla kĩeleketw'e nzĩanĩ syonthe sya ũlika mbungenĩ ĩsu kũvinyĩanĩa na ene nthĩ asu ũndũ vatonyeka kũmasiĩĩa. Hii finance bill ya 2024 tumeikataa na tumeikataa katakata. Sisi kama wanabunge tunasema hii finance bill haijaangazia malilio ya Wakenya, na ndio maana tunasema tuliorganize hii demonstration, tuliorganize ya kwanza tukaenda parliament kuwaonyesha hiyo bill sio sawa, tumeorganize hii demonstration nyingine kama watu wanabunge, na tunasema tutang'ang'ana nao hadi Wakenya wapate malilio yao. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa mũvĩa wa volisi kwĩsĩla komanda mũnene wa mũvĩa ũũ mũsyĩnĩ wa Ilovi, Adamson Bungei, kwĩtha ewetete kana mĩatĩanĩo ĩsu ti mĩtĩkĩlye, o na kwĩtha ombany'a ma mĩatĩanĩo ĩno kwĩtha manamanyĩthĩtye mũvĩa ũũ wa volisi kwĩanana na amwe moo. 2 weeks ago, we had a demo tukiprotest hii mambo ya high cost of living na hii mambo ya bill, tukisema ni sawa watu wanaweza lipa tax, lakini kwa basic necessities tuachiwe, kwa sababu life has been so expensive for we Kenyans. Na saa zenye tulikuwa tunachagua President William Ruto, aliswear na Biblia akasema ata protect constitution ya Kenya. Article 43 inaangazia mambo ya elimu, inaangazia mambo ya chakula na inaangazia mambo ya hospitali. Tukiangalia kwa hii bill yenye iko saa hii, hakuna malilio yoyote ya Wakenya yenye imeangaliwa. Na sisi tunasema kama wanabunge, sisi tunasema kama Wakenya, hatutakubali kuendelea kugandamizwa na serikali ambayo inalipwa na tax zetu. Kwĩanana na mbunge, ivalũa ila manakwatie syĩonany'a mwai wa thanthatũ mwaka mũthelu, kĩndũ kĩla ũkũweta kĩinaatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte, nũndũ matukũ asu mayendanĩtye na matukũ ma ũmũnthĩ. Nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩĩ, ene nthĩ aingĩ nĩmetha mayĩkĩwa mbĩnĩ, vamwe o na amwe ma andĩki ma maũvoo me vo ma mĩtandao, ala meũwetekana ta me nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ. Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũu nĩw'o maũndũ mailyĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi kwa ala meyumĩlilye kũkwatĩanĩa kana kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Twĩ o nthĩnĩ wa maũvoo makonetye Finance Bill, nake President William Ruto nĩwaweta kana ũthũkũmi wĩyĩũngamĩe wa ngavaa sya silikalĩ nĩw'o ũsyaie mavuũkyo ma kwĩkya itheka imwe sya ivengele muutĩa mũtalatalanĩ wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024 ũla wavikw'a mbungenĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. President William Ruto na ũla ũũngamĩie kĩkalo kya ayumbe ma Kenya Kwanza mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kwĩsĩla ũtũmani ũla ũsomiwe nĩ mwene kĩvĩla wa kĩnandũ mbungenĩ na ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, silikalĩ nĩyatangaasa kwĩkya itheka imwe sya koti muutĩa ila ene nthĩ methĩĩtwe mayĩyĩa ivetangwe, o tondũ Benjamin Mwaka ũkũtũelesya. President William Ruto nũlasimĩkie kwĩtya kĩkalo kĩ mwanya na ayumbe ngwatanĩonĩ yake ya Kenya Kwanza kwĩ ũmũnthĩ kũthĩnĩkĩa mũtalatala muutĩa wa kĩnandũ wa mwaka ũũ wa 2024 kũvikĩa mwaka ũkĩte 2025, na ĩtina wa masaa kauta moneenany'a vei na maũseo kwa ene nthĩ. Transfer of sugar. Nzama ya kĩnandũ kwĩsĩla kwa mwene kĩvĩla mũyumbe wa Molo Kuria Kimani yĩitangaasa kana silikalĩ nĩyĩtĩkĩlile kũvetanga imwe sya ivengee muutĩa ta VAT ya 16 ĩũlũ wa ĩana kwa mũkate, VAT nthĩnĩ wa mĩtũmĩĩle ya mbesa kwĩsĩla nzĩa ya simũ, vamwe na kũvetanga eco levy tũtaũlonĩ twa mwai kwa eĩtu na diapers, katĩ wa maũvuũkyo angĩ. We did make a promise that that public participation would not be an exercise in futility. We have listened to the view of Kenyans, and we are all in agreement that there are two things that we must do. One of them is that we need to protect Kenyans from increased cost of living, and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped. When the chair and the finance committee listened to stakeholders, especially the Kenya Association of Manufacturers, a very good case was made for protection of the local manufacturing industry. Therefore, to protect our local manufacturing industry and create jobs within our economy, we are therefore levying those levies on imported finished products, right from the boda bodas, the motorcycles, to sanitary towels that are imported and diapers and all that. Nĩ ĩtambya ĩla silikalĩ ĩkũweta yumanĩtwe na ũthũkũmi wĩyũngamĩe wa ngava sya silikalĩ vate kũlikĩlĩĩlwa mbunge, o ũndũ ũmwe na ovisi wa President, kĩeleelonĩ kĩnene kya kũmũtethya mwene nthĩ. This is the best thing that happened to Kenya, that we are having a conversation on issues that are of the nature of our country. Today, Kenyans know there is something called finance bill. I am also very happy because we are beginning to see institutions working in Kenya. That as the executive, we have made proposals to the legislature. The legislature have interrogated those proposals. The public has interrogated those proposals. The public have recommended, through public participation, their feelings, their ideas, their suggestions, and because the people's representatives have listened to the people through public participation, they have adjusted the proposals from the executive. Mũtalatala ũũ nĩ wanenganwa mbungenĩ kwa ĩvinda ya mbee nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya kĩnandũ Kuria Kimani, vala wĩkwatiwa kũneenanĩw'a kwĩ ũnĩ na ĩtina kũkũnĩwa kula nĩ ayumbe kĩvengee kĩmwe kũthi kĩla kĩngĩ. For those that have been able to see our report, then there is actually proof that we listened to the members of the public. Secondly, we are we are converting finance bill not to be just a revenue raising bill, but a bill that addresses matters of policy. Ateo amwe ma ayumbe ma ũlei nĩmavũthĩĩsya maũtangaso aa ma maũvandĩlĩku ala methĩwa mekiwe nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ kwĩsĩla kĩkalo kĩĩ kya State House. Vala maweta nĩmeũvalũkya mũtalatala ũũ maiweta wĩ na syĩndũ mbingĩ mũno nthũku itananeenanĩw'a na wavĩtũkĩthw'a wĩthĩwa ũiminana na ene nthĩ vyũ kĩ-ũkwati na kĩ-mĩkalĩle. From the outset, it is important to note that the process of development of the finance bill has happened exclusively under the remote control of the president, to the exclusion of members of parliament from the opposition, concluding in today's PR exercise at State House that comes too little, too late. This draconian finance bill is purely their baby, ugly as it is. We are not aware of what amendments they have done, and that is why we are saying if they have done some amendments, we are asking the Speaker to suspend the debate, the tabling of that finance bill today, and we are asking for the Committee on Finance to go back and redraft a new finance bill and bring it back to the people for them to collect fresh ideas from the people and public participation to happen again. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge nĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye finance bill, nake ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwakathĩĩa mbunge ya katĩ kwa kĩla ũkũweta kana kũvetangwa kwa imwe sya koti ila syendekethetw'e yĩthĩwa yĩ ũunĩko mũnene kwa mwene nthĩ. Wavinya easya kana nthĩ ya Kenya nĩyĩendee na kwĩyũkĩlya ĩtina wa ũkũno ũla waumanie na ĩvinda ya ũwau wa corona na mbua mbingĩ ĩla ĩnaatiie wanangĩko mwingĩ. Aienda silikalĩ ndĩkamũvinyĩĩe mũno mwene nthĩ kwa wongeleku wa koti. Lina Mũsangi ena maũvoo asu kwa ũliku. Ũneena ĩtina wa kyathĩ kya mũvingo wa kambuni ũmwe ngalĩko sya Lukenya sub-county ya Mavoko, ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwatũngĩa amemba ma kamitii ka finance mbungenĩ ya katĩ mũvea kwa kũthiana na kwaĩlangya mũtalatala wa finance bill 2024, 2025. I want to take this opportunity to really thank the members of parliament because they have looked at the financial bill and they have removed some of the things that were really affecting mwananchi. What I want to tell them, scrutinize it more. Yeah, scrutinize it more and make sure that our people are well taken care of. Amwe ma maũndũ ala mekwĩsaa ũmũvinyĩa mwene nthĩ nĩ vamwe na kwongelangwa thooa kwa thooa wa mũkate, tũtaũlo twa mwei, ene ngalĩ kũĩva koti kĩla mwaka ũndũ ũmwe na syĩndũ kĩvathũkany'o, syĩndũ ila syavĩaĩwa ĩtheka kwĩ suo. That is my concern. Mwandu Wavinya nĩwaweta kumana na nzĩa ya Kenya kwĩthĩa ĩendee na kũkwata kavaa kumana na ũkũno wa ũwau wa ĩkua ya corona, ũndũ ũmwe na mbua ya kĩw'ũ kingĩ ĩla ĩnauie. Nĩwaweta ve na vata wa kũmũsũvĩa mwene nthĩ kumana na ngarama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle. We are suffering. Kenyans are suffering. Number one, we just came from COVID, and then with the war going around the world, things are a bit tough. So let us make it a bit easy on our people in this country. Kyoou nĩwakũlya serikali ĩkĩĩthye nĩyeekĩa mĩtalatala ĩla yaĩle no kenda kũĩkĩĩthya kana awekezaji wenda investors mainathamĩĩa nthĩ ingĩ. Kumana na umya wa koti kwĩthĩwa wĩ ĩũlũ vamwe na ngarama ya mĩkalĩle, amwe ma awekezaji nĩmawetwa ta mavikĩĩte ũthamĩĩsya viasala syoo nthĩ mũtũi ya Tanzania. What I would also want to ask is, let us look at more incentives to give our investors so that they stop going to other countries. We have had some of our investors move to Tanzania, move to Rwanda, move to other places. Why should we allow them to do that? And I'm sure, I've been in a few meetings with the president asking the investors what he can do for them. So I'm telling him now, I'm kindly asking him, it is high time what the investors have told us we do for them. We do for them so that they stop going outside this country. And we just thank God that we're having investors coming here every day. This is one of them. Is going to change the roofing in this country, relationship with us and the Chinese and the Chinese government. And I would want to applaud that and tell them we will continue working with them because Kenya is a place to invest. We have a long working relationship with them and we'll continue working with the Chinese government to ensure that our people get employment and also they partner with the local investors to build more factories in Kenya. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee nake, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya makontrakta kauntinĩ ya Masakũ, Kĩlei Mũtinda, nĩwatũla mũtĩ amwe ma ambunge ma mbunge nene na mũno ala me ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza aiweta ta methĩĩtwe maivĩtya mawendi moo mbee ma kũmethukĩĩsya ene nthĩ ala maendee kwĩthĩwa maivinyĩĩkĩka ta mũtalatala wa Finance Bill wa mwaka wa 2024, 2025. Ĩvindanĩ yĩu nĩwakũlya amemba onthe ma Ũkamba maleane na mũtalatala ũsu wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024 nĩ kana kũmwĩta na mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya kumana na ũkũno wa kĩ-ũkwati. Daniel Mwongela ena livoti ĩsu kwa ũliku. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya makontrakta vaa kauntinĩ ya Masakũ elesya kana mũtalatala wa Finance Bill wetetwe nĩ kenda kũvinyĩĩa mwene nthĩ, ndakũlya ene nthĩ masukume amemba moo maendee na ũleana na mũtalatala ũsu. Ndaweta kana ethĩwa nũũvĩtũkĩthw'a, nĩvatonyeka ene nthĩ aingĩ makakũnĩka mũno kĩ-ũkwati na kwĩtha matatonya kwĩkomboa kuma ũkyanĩ. Yo nĩkũlya mbaitũ Akamba ĩ, ĩla tasakũa ateti, tasakũa ateti makatũtetee mbungenĩ. Mo ateti aa nĩmekũtĩkĩie ũsakũa matukũ aa mũndũ ũtwaĩte ĩvu yake mbee, vandũ va ũtetea mwene nthĩ ũla wamũkũnĩie kula, nĩmo maendee na ũtwĩkĩa kakanda ngingo, tũendee na ũsũw'a, tũyambatĩw'a mathooa ma syĩndũ. Nĩenda ũtavya ene nthĩ ma Kenya, na mũno mũno ma Ũkamba, masyaĩĩsye mũyũmbe ũla mũsakũe nthĩnĩ wa Ũkamba, ũla ũnũũsupport finance bill ya 2024 ya kwambatya syĩndũ, ũla ũnũũkũna yes. Mũyũmbe ũsu ndakaakũnwa kula nĩ mwene nthĩ o na ũmwe wa mbaĩ ya Mũkamba. Tienda ayũmbe maitũ onthe makũne no, nũndũ finance bill ĩno yĩendee na ũtũaa, na yavĩtũka tiendeea na ũvinyĩĩwa. Na tikwenda mũyũmbe o na ũmwe wa Ũkamba kana wa Kenya ũnũ abstain, nũndũ ĩtĩsĩ ayũmbe amwe nĩmevithaa. Makevitha saa syavika sya ũkũna kura maikakũne, nĩ kana matavye andũ moo, "Tũnaĩ nza, tũnatũmĩtwe nĩ mbunge." Nĩtienda kwona ayũmbe maitũ maikũna no, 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 nĩ kana tũmanye kana nĩmaũngamĩte na mwene nthĩ, na tũmanye kana nĩmaendie mbunge makatũsũvĩe, ĩndĩ mayaatwaa mamũvoo. Nũndũ nĩtĩsĩ kana mĩao ĩseũvĩw'a mbunge, State House, na yaetwe mbunge, maĩkĩte ũvĩtũkĩthya, o na ndiũsomwa. Ĩvindanĩ yĩu nĩwendaa amemba onthe ma mbunge kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ala me mũlengonĩ wa silikalĩ na ala mate silikalĩnĩ, maleane na mũtalatala ũsu wa finance bill wa mwaka wa 2024 nginya mwakanĩ wa 2025. Ndaweta kana kwa oyu atongoi asu nĩmaĩlĩte kwĩthukĩĩsya kĩo kya ene nthĩ ala maendee kwoneka mayũkĩlya maũnyungunyĩsyo ĩũlũ wa mũtalatala ũsu wa finance bill. Na nĩkyo tĩasya, this finance bill ya 2024 nĩ finance bill nthũku piũ. Na kĩla tĩkũlya mũno nĩ ayũmbe maitũ onthe, o na ala me mũrengonĩ wa UDA, ma shoot down this kind of a finance bill, which is very punitive to our people. Wĩoo nĩtwĩwie acting organizing secretary wa kyama kya UDA ayasya finance bill ĩno ya 2024 nĩ nzeo, na nũmyeteele avĩtũkĩthye. Na nĩmwĩsĩ mbaitũ mwene nthĩ, ĩla mauta maambatie, syĩndũ syonthe syambatie, ngalama ya ũsafiri yambata, mathooa ma syĩndũ ndukanĩ mambata, na mwene nthĩ aendee na ũvinyĩĩwa. Ũu wĩũka ĩvindanĩ ĩla atongoi maendee na kũkĩlya mawoni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa mũtalatala ũsu, amwe mayoneka kũũkwata mbau, na angĩ maendee na ũleana. Kũu ene nthĩ namo maendee na ũteta ĩũlũ wa ngalama ĩũlũ ya mĩkalĩle ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Daniel Mwongela ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Na ĩndĩ kwa ala mũendee ũtengane mawoni menyu ĩũlũ wa mũtalatala ũũ, ve mũndũ wĩtawa Tony Mutiso ambĩte, "Mimi kama mwalimu nasema no to finance bill, wanakata pesa mingi na hatuoni matunda." Ũtũmani ũla ũngĩ nĩ wa mũndũ wĩtawa Geoffrey, nake aĩtye, "Silikalĩ yaĩlĩte kwonany'a matunda ma koti." Fidelis Musyoka akasya, "Sisya ũndũ matelemete, no kyũkĩte na mwĩkũna vyũ." Na ĩndĩ ũla ũngĩ nĩ Agnes aĩtye, ayumbe ma Ũkamba matavyei tũikwenda kũtilwa mũsaala ũte ũtũtethya, say no to finance bill. Na ĩndĩ Samuel akasya nzama ĩla nene nĩ mwene nthĩ, kwoou nĩ ũseo kĩla executive makethĩawa na ngwatanĩo na mwene. Na ĩndĩ asu nĩ amwe katĩ wa maũtũmani ala twĩ namo kũkonĩa mũtalatala wa finance bill kwa oyu. Twamba ũsema nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũkuvĩ, tũisyokethya twĩ na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ, na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972 kwa ũvoo mbeange. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana nayo ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kasimbi nĩwathokya wendi wa ũla waĩ seneta wa Masakũ Johnson Muthama wa kũkwatany'a atongoi ma Ũkamba. Kasimbi eweta kana nĩ ũndũ wa kwendeesya kwona Muthama ayenda ũsyoka vakuvĩ na ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka, vala ĩngĩ wenda Kalonzo akwatany'e atongoi ma Ũkamba onthe, evo ũla waĩ ngavana wa Kitui na ũla nĩ Kaluki Ngilu na seneta wa tene David Musila. Kasimbi nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwakathĩĩa ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ta mwĩthĩanu ũvathũkanu na atongoi angĩ ala maendee na kũete mwaanĩko vaa nthĩ ya Kenya. Aneena kĩĩ kĩsionĩ kya kwa Mwaũra kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ kyathĩnĩ kya kũnengane mavalũa kwĩ amanyĩw'a ma ilasi sya kombyũta ungu wa walany'o wa NGAAF. Nĩ livoti ũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ, Boni Mũtĩsya. Joyce Kamene Kasimbi aweta ũla waĩ seneta wa kaunti ya Masakũ na ĩngĩ ũla waĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnson Muthama nĩwambĩĩie ĩtũngĩĩa nũseo alike kwĩ ndongoi ya kyama kya Wiper no kana maendee na ũkwatany'a mbaĩ ya Mũkamba na ethĩwe mũthokye ũkwatana na atongoi ala angĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Niko na furaha kuona Senator Muthama, Johnson Muthama, aliongea na akaongea kinagaubaga, na ni kama amefungua macho, ameona alikuwa amepoteza njia, kwa sababu this is Wiper, na tunajua tuna kiongozi wetu, His Excellency Kalonzo Musyoka, na amesema anataka jamii Kwanza ishikanishwe, tuongee sauti moja, na sisi tunamkaribisha. Vaa ndongoi ĩno yenda Stephen Kalonzo Musyoka aendee na ũkwatany'a atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, o vamwe na ala angĩ maendee na ĩtĩkĩla ũtongoi wake, no kana kũendeea na ũtũngĩanĩa vinya vamwe na ĩngĩ kwĩthĩwa Kalonzo atonya ũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya. Na tukiambia His Excellency Kalonzo Musyoka, take the lead because unajua wewe ndio kinara wetu, na wacha Ukambani peke yake. Tumesikia sauti yako hata huko Taita Taveta, Mombasa, Mount Kenya wameanza kutambua na kufungua macho. We know you're God fearing and we know ile experience uko nayo, you can change around things in this country. Tunakuombea na tunasema, call us as a community. Usiwache viongozi kama Charity Ngilu nje, waite wote. Usiwache Senator Musila, waite wote, tuongee na sauti moja, because tunaona itava, this is our time. O ĩngĩ aimũkatha Stephen Kalonzo Musyoka, Kasembi nĩwaweta kana ũtongoi wake ndwĩanany'a na ũtongoi wa atongoi ala angĩ maendee na ũkitana vaa Kenya na kũvanda mĩvaka kana kũvĩtũkana nthĩnĩ wa ũtongoi wa ũmũnthĩ. Kalonzo is God fearing. Si ile God fearing ya cha uongo, ni ile cha ukweli. Anatambua watu wa Mungu. Na hao, hizi si gunia, hawa ni watu wa Mungu ambao wanaongozwa. Na ajue Kenya is a praying country. Watu wote wakiingia kwa magoti, ndio mnaona hii kutengana imeingia. Because ni greed, huyu anataka achote ikuje pande hii, huyo mwingine sijui Kenya ni share company, shareholder. Saa hii ako na shares zenye hazina hata certificate ama kitu inatoka. Wakuje, tushikane, wapatie Kalonzo his opportunity. Kĩ kĩketha kĩnywee. Nĩmweew'a? Tĩvoye, tĩte Ngai, nĩyaminĩa kwĩ Ngai wĩ matunĩ. Kukula ile ya haki ndio itatupeleka mbali. Kukula ile ya haki ndio itatupeleka mbele. What is killing us is greed. Mnapata hiyo? What is killing us is greed. Na ndio tunaambia our president, hatutaki ushuru ipande. Tunataka ile saa hii tulianza kutoa kutoka 2023, mahesabu ipigwe vizuri, tuone inaingia kwa mfuko gani, na ile ingine inapotea irudishwe. We do not need to increase ushuru hata kidogo. Vaa ĩngĩ enda silikalĩ ya Kenya Kwanza yambe kũelesya mwene nthĩ koti ũndũ ũtũmĩkĩte kuma mwaka mũthelu mbee wa kũendeea na ongela koti na kũvinyĩĩa ene nthĩ, na o ta ũu kũendeea na ũlinda maima ma ũlũsani ala matonya ũtuma ilovia sya nthĩ ĩno ya Kenya itũmĩka na nzĩa ite mbaĩlu. Angalie, tumesema vizuri, mulitutoa ushuru last year, mkaongeza. This year tunasema endeni muzibe mahali mnyenya ya corruption iko na pesa itatoshea. Unless serikali we put it to its toes, wa make sure they are able to account for each money that they get. Waki account na wakituonesha wameziba everywhere, hakuna corruption, pengine after 2 years tutaongea mambo ya kuongeza kitu kidogo, but now tunasema hapana. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtisya. Nake minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ silikalĩnĩ nene na ũla nĩ Zachary Njeru nĩwatambũka silanganĩ wa Thwake kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũkũsĩĩa kũminũkĩlĩlw'a kwa waki wa ũkũta mũnene wa silanga ũsu, ũla nĩw'o wĩthĩawa ũsiĩĩe kĩw'ũ kya silanga ũyũ. Waki wa ũkũta ũyũ, ũla nĩw'o ũnaĩ kĩlungu kya mbee kana phase one kya silanga ũyũ, ũtũmĩie kĩmanzi kya silingi bilioni 36. Caleb Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Makueni. Now I give the instructions for the contractor to place the last layer on the embankment. Ũneenany'anĩ wake na andĩki ma maũvoo silanganĩ ũyũ wa Thwake, minista wa kĩw'ũ vaa Kenya, Zachary Njeru, aweta kana oyu kĩlungu kya mbee kya mũradi ũyũ, kana phase one, kyatielya kũminũkĩlw'a kwa kĩao na kwĩkĩwa kwa gate sya kũlika silanganĩ ũyũ, kĩlungu kĩla waweta kana kyaĩlĩte kũthela tũkĩvikĩĩa mũthyanĩ wa mwaka ũyũ. And we are here to witness the final filling and closure of the dam embankment. For us to reach here, it has been a journey. We've had challenges, but we are happy today that we are here to witness the completion of this dam embankment. We know with this dam, there are many good things that will come with it. This project, Thwake Multipurpose Water Development Program, is in four phases. So this is our first phase of the dam, and we are happy that we are almost completing this first phase. Njeru nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩkĩte mĩvango mĩseo ya kwambĩĩa ilungu ila syatĩĩe sya mũradi ũyũ na ila syũkony'a ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ na ũseũvya wa mwaki wa sitima, kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma isio ithi nĩmatetheka ũndũ vaĩlĩte na mũradi ũyũ. We will be having other three phases, that is the water supply, sanitation and wastewater infrastructure. We will also have the hydropower generation project, and finally also we'll have an irrigation project. So to us as a government, this is a game changer in this region, and we know once all these projects are completed, then this region will be very different. Waki wa silanga wa Thwake no ũla ũvanĩĩwe kũtũmĩa kĩmanza kya silingi bilioni 63 wambĩĩa mwaka wa 2018 na wavanĩĩwe kũthela mwei wa katano mwaka wa 2022, ateo weekũmbĩlwa nĩ isiĩi kauta ila inatumie mwaka ũyũ ndũkua vakuvĩ myaka 6 ũkĩsa kũvikĩa vaa wene. Should not be here. Sio sabotage. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, namo maovisa ma koti kuma Embu ũmũnthĩ nĩmakwatĩanĩa kũlilikana thayũ wa mũsili wa makoani Monica Kivuti, na ũla ũnatiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũathwa nĩ mũũme wa mwĩsilĩlw'a kotinĩ wa Makadara. Aa nĩmaumya wĩtano manewe ũsesei wa kwĩana nĩ kana mathayũ moo maikethe mũisyonĩ. Maovisa aa matambũka kuma kotinĩ wa Embu matũmĩĩte lelũ wa Embu kũthi Meru kũlilikana thayũ wa Monica. Angelina Musee na maũvoo asu kwa ũliku. Nĩ maandamano ma mũuo na ala matwaiwe nĩ athũkũmi na advocates kauntinĩ ya Embu mayumanĩa kĩkw'ũ kya mũsili wa makoani kotinĩ wa Makadara Monica Kivuti, na ũla ũnaathiwe na kĩsasi nĩ mũsikalĩ wa kana kyumwanĩ kĩvĩtu aitwaĩĩsya syĩkalo sya koti. We are trying to communicate to all and sundry that we stand together with our fallen heroine, Monica, Honorable Monica, and we are together with her loved ones, and we are happy, we are encouraged that we have had assurances from very high quarters that the issues of the security of the judicial officers, the security of the courts generally in the country will now be taken much more seriously. Nĩmathingĩlĩĩlya vanene ũsese kũlũlũmĩĩlw'a mũno kũla kwĩ asili ma makoani na onthe ala mathũkũmaa kotinĩ syonthe nĩ kana mavikĩe kũtwaĩĩsya ũthũkũmi woo vate na isiĩi. I think this is a wake-up call for all those who are concerned with the security of the judicial officers and the judges. We are not trying to cast blame, but we all know that the issue of security has been of concern to all those of us who work with the judiciary for a long time. We are now calling upon all those concerned with the welfare of the judiciary to get more focused on the security issues. One of us, it did not have to happen like this, but unfortunately it has happened. One of us has lost her life, and we would wish that no other life is lost in such circumstances. We are here to condemn in the strongest terms the murder. We are saying it's an incident. However, we want to call it what it is. It is murder. It is the killing of a judicial officer. And we are here standing in solidarity with the members of the bar and members of the bench, where she's a member, because as much as she served in the bench, for starters, she's an advocate. That is where we all begin. O na ũu wĩ vo, nĩmaumanĩa vanene kĩkw'ũ kya Monica, maweta kana nĩmakũvikĩĩe kũũngama na mũsyĩ wake kavindanĩ kaa ka kĩmeto, mayumanĩa vanene kĩko kya kũathwa nĩ mũsikalĩ na ũla waĩlĩte ĩthĩwa e mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya ũsesei wa kĩla mwene nthĩ. So we are condemning her murder in the strongest terms, and the reason that we have walked from Embu Law Courts, it's a peaceful walk. It is not a demonstration. It is a peaceful walk to stand in solidarity with our own and give support to the family in the way that we can. And this is now how we do it, to get out here and tell the members of the public that we are human. We demand protection of the law. We demand protection from other people. But even so, the saddest bit is that Honorable Monica was killed by an officer whose main obligation is to protect us. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Maũvundĩsyo ma maũndũ makonetye ũtongoi na ũũngamĩi maũndũnĩ ma kĩsilikalĩ makatetheesya vanene kwaĩlya ũũngamĩi wa mĩvea kĩvathũkany'o ya silikalĩ. Ũu nĩ kwĩanana na mũnini wa ngavana kaũntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla wathing'ĩlĩĩla na aelesya kana ve na vata wa atongoi ma nthĩ ya Kenya kũnewa maũvundĩsyo ala maĩlĩte na ũũngamĩi ũtongoi wa mwene nthĩ. Aneena kĩĩ ĩvindanĩ ĩla watongoesya maovisa ma ndeve sya ĩũlũ silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ kũkwata maũvundĩsyo ala maetete vamwe ituĩ sya ũũngamĩi wa maovisi kĩvathũkany'o ma nthĩ sya ĩlembeta ya Africa, maũvundĩsyo ala matwaiwe kũya mũsyĩnĩ wa Nazareth, nthĩ ya Israel. What do I mean? What is happening? Who killed them? To achieve the purpose for which it was established. Exactly. What is the main Ũũ nĩ ũndũ ũseo mũno nũndũ ĩvindanĩ yĩĩ twĩ ngavana nĩtũũsomea syĩndũ mbingĩ, ũndũ wa kũseũvya mĩao, ũneenany'a, syĩndũ ila syĩtawa conflict, kana andũ maiema nũndũ katika department, katika the entire organization, ũndũ twaĩlĩte ĩmbwa tĩyĩka. Na syĩndũ ii nĩ nzeo mũno nũndũ ũsomete wĩmbwaa wĩna ũtũĩka na ũmanyi wa ũtongoesya. Kwoou, wĩto wakwa nĩ ka counties ila ingĩ na even serikali ya Kenya, nũndũ this is one of the best, kana nĩ institution ĩla nzeo yĩsĩwe duniani katika ũtongoi na katika management na leadership. Andũ nĩmaĩlĩte ĩmbwa mayumaalũka, makai makasoma, nĩ kana masyoka makembwe me mfano mũseo, na makembwe na ũtongoi mũseo, na ũtongoi ũla mũnene, wĩseethĩa ũlũsani wĩikw'o. Ũng'ei wa mali ya mwene wa nthĩ nĩtwĩsĩ nesa wĩ na ũtongoi mũseo, ndwaĩlĩte ĩmbwa vovo. Kwoou, ũno nĩ course nzeo, na nĩkũlya mũno, o nditũngĩa mũvea gavana wa Masakũ, Wavinya Ndeti, na county government ya Masakũ nũndũ wa ũtũma these senior officers kũkosomea ũtongoi. Ndikũlya o counties ila ingĩ na atongoi ala angĩ mainge mfano ũsu na mayũka wĩsethĩa masoma, nĩ kana nthĩ ila syaendeeie masomo aa membwaa maimosa very serious, na katika business, katika public administration, katika ũtongoi wa umma, katika department sitũ, tienda masomo ta nĩ kana wĩsethĩa nĩtetongosya nesa, na ũtongoi witũ wembwa wĩ ũathimo kwa ala matongoesye.